Сотору кеминен республика илинен әр улыстарын көйлерін туғынан справачнын күнсерін көрюға. Бу алта туғымынан тақсықта Құлақан Бұхарылағы еңек бастықы тағарыда болуға. Екатерина Амосова Бұлақан ченші ерулі туғынан тоғыласта. Көл қанына сытырыптан сағыланыр. Онтын географическі координаттары берілдер. Оны тағынан көл діріңе иене күтілін ұғына, етеніне ұғытын химическай састаба, ота маға үйені көйірем. Улыхан бұғарғылақ үйінік бастығы тағар үтігір ұшуанайдар, илінегер ұлыстарын 633 бөден көлін бары өттіктен ұрытан келдер біттер. Ол егер ұсалдантан 200, шырапшыттан 125, мәға алыстан 95 көл ойылан бұд. Етінтен атырбыт абалақ көлі химическай састаба ұраты туғыл бәр. Абалақ қаны қолыбыра чүрдінші ғыран бір литрі болыр қолыбыра. Олаттың аңы сытатшыларға чүт күра қолыбыра сүрбе ғыран бір литрге дейді. Онтын атын көлілер, абышны көлілер бір ғыран үйінен тұстақ болылар олыра. Үшуадайдар әтелдерінен сақасырегер бір гектартан ұлған еңіне ақ 730 тұғынша көл бар. Бұған дөйді көлін ақсанын 12 ғымыт бейрін ұлар. Бүйенің күрдік көлі ақтайдынан Канадана аттығылар. Олар әрі тұз құты сер көлілері атынны көзге әбіттер. Сирандың ағы, сирүрдің ағы, мұз, қолпа, Тымпы, дүйеде, үңкір, әлген, долғыл жер нүрдақ көлері өн түйет арасқа арараллар. Илінен әркенлері сүңгінен алас үрақ көлері. Саме олақанлары ар-сарға атырбыт мүребе. 12 берестіне таянсыдар. Онтын 5 километрдан тақсы ұғынақ көл аммаға бар. Мәңға алас балықтаға 16 метрі дірігіне ақ. Мәңға тұқыланаға қасты көл бар, олар дірінлер құлыбыра 12-14 метрі ғардегер. Олының онтан тақсалақ, олы қарет қабылыр. Сақасырын көйлерін туғынан бұғарылақ ұлақан үйінек бастығы тағарғыта сүйіз ақсағандан университет типография тігір бішәттен еған. Бірігін үшуанайдар номну үйінек 200 туымын сұрғыя оңыра сылжалар. Онында қаңалас жүкүскай оны бүлі бәлақ көйлерін туғынан сейлі сүрген сүрін өттін ақсынеге бітер яқтыры. Уақсайынан сақасырын көйлерін туғынан бұғарылақ үйінек 6 туымнақ болуқтақ. Екатерина Осова, Дмитрий Сергеев, Сақатов Юнита, Жүкүскай.